Pucak Karya Tawur Agung Tri Buana Pancawali Krama Pujawali, ngeteg linggih lan padidiusan agung menawa Ratna Pura Penataran Agung Catur Parhyangan Ratu Pasek kamargiang rahina dibi. Rahina dibi taler kasukserahang wantuan dana hibah 15 miliar rupiah saking pemerintah Provinsi Bali majeng pangempon pura irika. Pucak Karya Pura Penataran Agung Catur Parhyangan Ratu Pasek, linggih Ida Betara Empu Gana, mamargi antuk dreda bakti antuk rauhin panyiuan semeton Pasek sajebag Nusantara. Pucak Karya kamargiang ring nista madya wiadin utama Mandala Pura. Pucak Karya kadulurin antuk mapaselang, nawaratna, pangrayungan, saha pujawali sane kapuput dasaan sulinggih Pasek. Ring Pucak Karya katur makudang-kudang sesolahan wali minakadi sesolahan baris, topeng, wiadin rejang. Karya puniki kamargiang risampun puputnyane pawangunan jaba utama pura. Ring pucak pamargin karya taler kasukserahang wantuan hibah saking pemerintah Provinsi Bali majeng pangempon pura 15 miliar rupiah. Sekretaris Pangempon Pura Jero Pasek Pandu Prapanca Lagosa, dahat ngaturang suksma majeng pemerintah Provinsi Bali sane sampun sueca ledang mapaica wantuan. Wantuan sane kicen majanten jagi kaanggen sajeroning nglanturang pawangunan pura irika. Nama pangempon Pura Penataran Agung Catur Parhyangan, linggih Ida Ratu Betara Empu Gana, mengucapkan banyak terima kasih kepada pemerintah Provinsi Bali yang sudah memberikan dana hibah sebesar 15 miliar untuk pembangunan Pura Puncak Dawa. Guru Nyoman Adi Wiryatama taler nyarengang samian semeton Pasek mangda nincapang srada bakti majeng kawitan saha eling majeng bisama Ida Betara. Ya, warga Pasek ini seperti saya sampaikan tadi, bakti ring kawitan, ring sesuunan, wajib itu hukumnya. Kemudian eling kén bisama, bisama Pasek itu tidak boleh cerai-berai, tidak boleh bertikai, harus bersatu. Sudah digariskan oleh leluhur begitu. Nah, kami ingin mengembalikan itu, roh daripada bisama itu. Bagaimana Pasek itu bisa bersatu? Panglingsir semeton Pasek, Guru Made Mangkupastika, malarapan antuk karya puniki katuekang yening semeton Pasek sampun manggih kasujatian angga, mawinan dados kekuatan sane ageng sajeroning ngwangun jagat Bali, saha nitenin wiadin nglimbakang seni budaya wiadin agama Hindu. Beri makna yang luar biasa bagi kita semua, bukan hanya bagi trah Pasek sebenarnya, tetapi bagi seluruh umat Hindu, khususnya umat Hindu Bali, ya, yang telah menemukan kembali jati dirinya. Sehingga dengan demikian ini akan bisa menjadi satu kekuatan yang besar sekali untuk berpartisipasi dan berkontribusi di dalam membangun Bali dan Sulinggih Ida Pandita Empu Nabe Jaya Acarya Nanda ngwewehin, pucak karya kamargiang nepet ring pagentos warsane puniki sampun majanten pinaka galah sane bersejarah, sajeroning ngwangun simbol-simbol kapasekan, sapisanan pinaka benteng sane nyikiang semeton Pasek ring jagate. Ngeteg linggih saat ini adalah bagaimana kita ngentegkan linggih beliau tidak hanya sebagai simbol yang kita linggahkan pada bangunan atau pelinggih, tapi kita linggihkan di dalam hati kita, di hridaya kita, di pusat pemikiran kita, khususnya ketika kita bicara masalah Empu Gana. Dudonan karya kalanturang antuk bakti panganyar kantos ring tanggal 17 Januari warsa 2019. Suparyana, Bal TV.